Umimmak pillugu aallakaatitassiat immikkoortuisa aappaanni sammissavarput Kangerlussuup qinnguani neqilerivik Arctic Green Foodip ingerlataa. Tassani umimmaat ukiukkut piniarneqarnerani neqilerivik ammasarpoq. Umimmaallu piniartunit pisarineqartut amerlanerpaartaat tassani aamma suliarineqartarput. Neqilerivik Kangerlussuup qinnguani siornatigut Amerikamiut sakkutuuarfiata iffiorfigisimasaani inissisimavoq. Ukioq 2006-imi umimmanniarnermi siulliullutik umimmannik tunioraasuupput Sisimiormiut qimusserlutik Sisimiuniit umimmanniartorsimasut. Sisimiormiullu tuniassatik naammatsimmatigut Maniitsumeersut piniartut tullinnguullutik tunioraasuupput. Ukioq manna ukiuunerani Kangerlussuarmi umimmanniarnermi umimmaat neqilerivimmut tunineqarsimasut 550-iusimapput. Oqimaassuserisimavaallu 38,7 tonsi. Larsi, massakkut tassa umimmaat takusinnaavugut maani neqileriffimmi eqqussuunneqartut, sumi uku pisat? Kangerlussuup timaatungaani pisarisarpaat piniartut. Tassa massakkut nalunaaqutaq arfineq-marlunut qiteqqukkiartorpoq. Ullormut qassit suliarisinnaavisiuk taamatut umimmaat eqqussuunneqartut, uani takusinnaavara immaqa soorlu 15 tungaanut? Taava umimmaat ullormut tikisinnaasai 28 missiliippagut. Kisianni massakkut tikippaa 21. Sulisut maani qassiuppata taava? Sulisorisasi maani qassiusarput? Sulisorisai arfineq-pingasuupput. Taava nersut nakorsaat uangalu. Umimmaammi tassa massakkut eqqussuuppaat, qanoruna suleriaaseqartut eqqussuunneqaraangamik massakkut qanoq ilillutik suliarineqalerput massakkut? Umimmaat eqqussuunneqaraangamik amiiaavimmi ilineqartarput, taava tassani amiiarneqarlutik. Amiiareeraangata tulliani ingerlateqqinneqartarput, tassani qupineqartarpoq. Taavali qupereeraangat uuttortaavimmik eqqunneqartarpoq. Uuttortaavimmili ikii saleriarlugit, ikiisa ungataatigut ilanngarteriarlugit uuttuumik uuttorneqartarpoq. Taavali naammassigaangat nillataartitsivimmi eqqunneqarluni. Tassa massakkut amiiarneqalerput, ukua umimmaat amiiarneqarneranni amii taava sumut atorneqassappat? Umimmaat amiinik maani tigeeraasoqarpoq, inuit pingasut tigeeraapput. Taakkua pisarinnitsissat holdikkaartut aalajangertarpaat sorlermik tunniussuutissanerlugit. Tassa arlaannut oqorsaatitut imannak arlaannut atorneqartarpoq. Paasiakka malillugit Qiviivi piiarneqartarput taavali nuersagassialiarineqartarlutik. Tassa takusinnaagatsigu suliangaatsialaarunarpoq, inuup ataatsip umimmaat ataaseq suliarisarpaa. Taamaappa? Inuit illugiillutik umimmaat ataaseq suliarisarpaat. Suliaq sakkortuvoq tassa, tigeeraaneq imatut killeqartinneqarpoq piniartunik 6 timer atorneqassooq. Taavalu maani amiiaaneq aamma 6 timer atorneqassooq. Tassa ataatsimut 12 timer qaangerneqassanngilaq nillataartitsivimmi eqqunneqannginnermini. Taanna ilaanni sakkortusarpoq, uku suliat oqitsivinnaannginnamik. Massakkummi tassa ukua eqqussuunneqartut, 21 oqaatigaatit, qanoq sukkatigisumik taakkua suliarisinnaavisi? 21 taakkua 3 timer inorlugu, immaqa 2,5 time naammassissavaat. Tassa sukkatsinnikuugamik, sungiussigamik sukkasoorujussuanngornikuupput. Aamma pingaaruteqannguatsiarpoq sungiussisimalluartunik ukua umimmaat suliarineqarnissaat, tassa savi assigiinngitsut atorneqartut malunnarpoq. Suu, taamaappoq tassa, aallartikkatta nutaaginnangajaavugut, piseqqat pingasuinnaapput. Taava tassani aallaqqaammut sungiusaqqaarput. Massakkut sungiussilluarput taamaalillutillu ingerlalluartorujussuanngorluta aallartinninninngaanniit. Aatsaannguaq siuliani oqaatigisat, umimmak pisarineraninngaanniit 6 tiimit qaangiutinnut maani neqelooriffimmut apuunneqarnissaa taanna pingaartikkissi soormitaava? Piumasarisat malissagutsigit 12 tiimi. Tassa taanna toqunneqarneraninngaanniit nillataartitsivinnut eqqunneqarneranut atuuppoq, pissutigalugu EU-p piumasarisai maani malinneqarmata. Tassa avammut turneeriartarpugut, taamaalillutali malitassat taakkua malippagut. Ukua tassa avammut tuniniarneqartarput umimmaat neqaat Kalaallit Nunaanniinnaanngitsut immaqa. Ilai Kalaallit Nunaat tuniniagassaapput, ilai avammut annissassaapput. Tassa malunnarpoq maani aamma iserluni eqqiluisaarneq pingaartinneqartorujussuusoq, soorlu atisalersoqqaassaagut nutsagut asseqqaassavagut, taavalu aamma kamipatsinni kamippagut alui asseqqaarneqassapput. Tassa tamakkuupput immaqa aamma EU-p inatsisaata ilaanni atuuttut. Nalinginnaasuuvoq inuup nerisassaanik nioqqutissiornermi taamatut periuseqarnissaq. Tassa bakteria sapinngisamik annikinnerpaaq. Imaluunniit bakteriaqarpallaarnissaq pinngitsoorniarlugu taamatut iliortoqartarpoq. Manna neqileriffik, tassa Arctic Green Food ingerlataa, taamaannguatsiarpoq ila Arctic Green Food ingerlatariva. Qanoq sivisutigisumik ukiup ingerlanerani ammasarpa, aamma aasakkut umimmanniarnermi ammasarnerluni? Ukiumi qaammat sinnilaarlugu taamaallaat ammasarpoq. Ukiut sinnerit mateqqasarput. Tassa aatsaat ukiukkut umimmanniarnermi taanna neqileriffik ammatinneqartarpoq. Suu, umimmanniarnermi aatsaat ammatinneqartarpoq. Soorlu siorna umimmaat 400 tiguneqarput. Taavalu massakkut 600 tiguneqartussaallutik. Tassa neqinngorlugu massakkut tigusussaavagut 40 tons umimmaat. Lars, tassa aatsaannguaq uani avillugu pilattorpaa umimmak, soormitaava taamatut avinneqartoq? Aggornissaa pillugu, taavalu aamma una qiteraa nioqqutissiarineqarnissaanut taamaalillugu avinneqartarpoq. Qamani tikissavarput umimmanik agguisarfipput. Ukua døgni nivingareeraangata aggorneqartarput, poortorneqarlutillu. Suut nivingaqqaartussaapput? Qamani nillataartitsivimmut. Soormitaava nivingaqqaasasut døgni? Tassa piumasarisai taamaapput, nersitini tamani. Nivingatinneqaqqaassapput. Taavalu aatsaat aggorneqarlutik. Taava uumasut nakorsaata suliassani suliarisinnaanngorpaa. Tassalu umimmaat peqqissuunersut aammalu timaasa atortui akornuteqannginnersut misissussallugit. Uumasut nakorsaat Gunnar Mylius Pederseni uani nassuiaasipparput sulerinersoq. Det foregår ved, som på normal vis med kødkontrol, at man undersøger organerne, om der er nogle sygdomsforekomster i organerne, og nogle sygdoms- Maannakkut neqaata misissornissaa suliarissavara, tassa umimmaat eqqunneqartut misissortarpakka. Tamannalu ingerlasarpoq nalinginnaasumik timaasa atortuisigut misissuinikkut. Paasiniartarpara arlaatigut umimmaat nappaateqarnersut, oqaatigisariaqarparalu maannamut suli nappaataasinnaasunik nassaarsimannginnama, tamannalu ajunngilluinnarpoq. Maannakkut tartui, uummataa, tingua aammalumi puai misissulerpakka, siullermik uummataa akornuteqarnersoq misissortarpara, unalu kusanartorujussuuvoq. Puai aamma pissusissamisoorluinnarput, tingui kusanarput aammalu tartui ajunngilluinnarlutik. Tassa umimmak una aammalumi ilarpassui akornuteqanngillat. Så den er ok rent organmæssigt. Det er sådan, at tarmsættet bliver jo taget ud. Umimmak erlaveerneqartarpoq pisarineqaqqaarnermini, erlaveersinermilu periutsit aalajangersimalluinnartut atorneqartarput. Erlaviilu pinngortitamut qimaannarneqartarput, tassani teriannissat tulukkat uumasulluunniit allat iluarusuutigisarpaat. Umimmaap aallaaneqarnissaanut aalajangersimasunik periuseqartarpisi soorlu sukkut aallaaneqassanersut eqqarsaatigalugu? Naamik, imatut aalajangersagaqanngilaq. Tassami umimmak nujuartaavoq, soorunami pissusissamisoornerusarpoq umimmak sukkasuumik toqunneqarnissaa aammalu niaquanut qaninnerpaamik aallaaneqarnissaa, neqaata atorluarneqarnerunissaa eqqarsaatigalugu. Sooruna taamatut umimmaat misissorneqaqqaartariaqartut? Uumasut una nujuartaavoq, EU-p aalajangersaagaa malilluinnarlugit misissuinerit ingerlanneqartarput. Nunami sumikkaluaraangattaluunniit uumasut EU-mut eqqunneqassagunik taava misissorneqaqqaartarpoq, ingammik nujuartaatillugit. Misissuisarnissinni arlaatigut umimmammik napparsimasumik naammattoorsinikuuisi? Naamik, marloriarluta nassumigut akornusersimasumik aammalu najungasumigut napisoorsimasumik naammattoorsinikuuvugut, tassa umimmaat pisarineqartartut peqqissorsuusarput. Umimmaat neqaasa pitsaassusaat illit qanoq nalilersinnaaviuk soorlu nersussuup neqaanut sanilliutissagukku? Naluara nersussuit umimmaallu imminnut sanilliunneqarsinnaanersut, tassami nersussuit puallarserneqariarlutik neqileriffimmik toqunneqartarput, ukuli pinngortitami minguilluinnartumi uumasuupput, neqaali eqqarsaatigalugit annertunerusumik assigiinngissuteqarujussuanngillat. Men for mig at se, så kan jeg ikke se store forskel på, altså, det er to forskellige dyrearter, men altså, kvalitetsmæssigt kan jeg ikke umiddelbart se nogen forskel. Det vil sige, det er sådan, Tassa imaappoq umimmaat økologiskilu taaneqarsinnaalluaraluarpat? Ilaana, taamatulli taagorneqalissappata aalajangersakkat assigiinngitsorpassuit aqqusaaqqaarneqartussaapput. Taamaattorli aporfissaasinnaasunik annertunerusunik takusinnaanngilanga. Uumasummi pinngortitami uumasuummata tamannalu ilaatigut nunani allani soqutigineqaleriartornerannut peqqutaalluinnartut ilagigunarpaat. Tassami minguitsunik immikkuullarissunillu neqitorusuttut nunarsuatsinni amerliartormata. Illimmi nammineerlutit umimmaat neqaat qanoq isumaqarfigaajuk? Mamarilluinnarpara. Aamma nuannaarutigeqaara ajornannginnerusumik Danmarkimi pisiarineqalersinnaalersimammat aammalu siunissami nerisassatut pitsassuartut nerisarnissaa qularutiginngilara. Larsi, aatsaannguaq immaqa una qungasiaq ilanngarpat soormitaava? Tassa aallaaffia. Taava aamma qungasiit tamaasa ilanngartuaannarpagut una niaqiverneratta, qungasiata isua taanna ammasumimmat nioqqutissarnermik ilaassanngilaq. Taava qamunga nillataartitsivimmi eqqunneqassooq, taqqavani aqagumut nivinngantinneqassallugu. Maani nillataartitsivimmi, tassa nillataarpoq soorunami nillataartitsivimmi, takusinnaasagut pingasunik kiappoq ila. Aap. Tassa ilaatigut uani naammassereerikkat aggorneqarsimapput, quttoraat allallu immikkoortiterlugit. Uppataat allallu immikkoortiterlugit. Una taava qanoq suliarineqassava massakkut? Tassa nillataartitsivik manna annerpaamik 7 gradimik kissarneqarsinnaavoq. 7 gradit qaangeqqassanngilaa. Taava umimmaat ukua eqquttut aqagumut nivingassapput. Taavali aqagu qulit missaat suliartoruni aggorlugit aallartissavaat ukunatut isikkeqalersillugit. Taava taakkua uku aggornikut nioqqutissatut poortorneqartarput. Qimerlivi, taliili ingerlaannaq poortortarpagut. Kisiannili quttorai ullut pingasut tassa nivingatinneqassapput. Aatsaat ullut pingasut qaangiuppata poortorneqassapput saaniariarlugit. Tassa quttoqqat saaniaqqaarlugit ilaatigut aamma aatsaat nioqqutissiarineqartarput. Suu, nioqqutissiarineqartarput. Aamma massakkut misileraasunik ingerlatsisarpugut soorlu umimmaat quttoraat qeritinnagu timmisartumik ilaasussat aallarittarpaa, ataaseq puulinimut ingerlanikuuvoq, ataaseq aamma Savalimmiunut ingerlavoq. Tassa tamakkua pissanganarpoq qanoq kinguneqarsinnaanera. Sunamita siunertaralugu annertunerusumik avammut tuniniaalernissaq immaqa? Annertunerusumik qerisinngitsinik avammut tuniaraasinnaaneq tassani anguniarneqarpoq. Siornatigut tamakkua ingerlanneqartarnerlutik nalunngilagut, soorlu Brugsenikkunni sinerissami Pisiffikkunnilu, tamakkunani pisiniarfinni qerititsivinni takusuartarigut umimmaat Nuka A/S-iminngaanneersut, Arctic Green-iminngaanneersut, tamakkua takusuarpagut. Siornatigut nunanut allanut tuniniaaneq ingerlanneqartarnerluni. Tassa nunanut allanut tuniniaaneq ingerlajuaannarpoq. Tassa marlunnik avinnikuuvoq umimmanik tuniniaaneq, eksporti taava hjemmemarked. Tassa hjemmemarked nunat iluanni tuniniassiarineqartarput, taavali eksporti avammut annissorneqartarput. Kisianni eksportimi tassa ilivitsukkoorlugit inuinnagit suliat taakkua annissorneqartarput. Tassa aggorujussuanngikkaluarluni. Suu. Larsi, ukua immikkoortiterinerit quttoqqat allallu poortorneqarneri sumi ingerlanneqartarput? Poortorneqarneri qamani ingerlanneqartarput. Taqqannalu aamma iserfigisinnaavara. Tassa iserfigisarput kialaarneruvoq. Maani tassa poortorneqartarput immaqa? Aajuna nerrivik poortuisarfiat tassani poortorneqartarput, marstakkatornginut immiunneqarlutik. Marstakkatorn tassa suna? Papæskit. Sumut tassa oqaatiginikuuat nunanut allanut tunisineq ingerlanneqartartoq aammalu hjemmemarked tassa nunatsinni tunisineq nioqqutissanngorlugit. Maani nioqqutissanngorlugit, tuneriaannanngorlugit maani poortorneqartarput. Ilai, tassa marstakkatornginut poortukkat taakkua eksportitut naatsorsuussaapput. Taavali uku Scandianerinni poortukkagut Europalinnut naammattunut. Taakkua Hjemmemarkedimi ingerlassapput. Tassa illoqarfimmut allamukaateqqaartarput poortorluaqqaarlugit, soorlu quttoqqat imaluunniit suuppaliassat allallu. Tassa tamakkua maani eqqortissiarineqarsinnaanngillat, sullivik annikippallaaqaaq taamatut sullivigissallugu. Taamaammat qeritiortorneqartarput, taavali Nuummut ingerlanneqartarput taqqavani suliareqqinneqarlutik. Arctic Green Foodip neqileriimmik ingerlatsinermini nunatsinnut umimmaat neqai tuniniagassanngortillugit ingerlateqqittarpai. Aammalu nunanut allanut tuniniaaneq ingerlallualeriartortoq Ole Larsenip Arctic Green Foodimi ataqatigiissaarisup oqaatigaa. Neqileriviup ukiuunerani umimmanniarnerup nalaani umimmaat 600 suliarisinnaavai. Arctic Green Foodimillu oqaatigineqarpoq siunissami qanittumi allilerinissaq saneqquneqarsinnaassagunanngitsoq. Umimmaat neqaanik soqutiginninnerup annertusiartornera ilutigalugu. Taanna massakkut sulerilersusi una? Uummatit silaannaartitsilerakka karsimullu poortorlugit. Sinerissami agguatassat imaalakka. Tassa tassanngaanniit qerinasuartitsiinnaariarlutik qamunga qerititsivimmut eqqunneqartarput. Taqqanili ulikkaarami tamaanga qerititsivimmukaateqqunneqartarput. Aasarnissaanut maani utaqqissapput sikuerpat umiarsuaq aassaassaat. Suliffiit maani, tassa qaammatit piffissami sivikitsumi ammasartoq, umimmanniarnerup ukiuunerani umimmanniarnerup nalaani ammasartoq. Suliffiit qanoq igaajuk? Nuannerpoq suliffigalugu. Suleqatigiit immitsinnut ilisarisimagatta nuannersorujussuuvoq. Tassa oqaatigineqarpoq ilaatigut akunnerpassuit ullormut atortarissat sulillusi, umimmanniarneq, umimmatat takkussuunnerit ilaanni utaqqisarlusigit. Qanoq ippa akunnerpassuit taamatut ullormut sulilluni? Soorunami qasunarpoq, sakkortoorujussuuvoq aatsaat umimmalereqqaarluni. Kisianni sungiutillu tupallapparput massakkut. Taakkua silaannaariarlugit puukka Nuummi ingerlateqqinneqartarput. Nuumminngaanniillu tuniniarneqartarlutik. Tassa uani silaannarneqartarput poortugassat. Tassa sinerissamut pisiniarfinnut agguatassat soormitaava silaannartarput? Silaannarneqartarput qerisit paneriartinnginnissaat pillugit. Silaannarneqanngikkunik qerisik paneriartortarpoq. Taamaalillunilu pitsaassusia ajortunngoriartortarluni. Tassa suliassaq una maanngaanniit qerititsivimmut eqqunnissaata tungaanut uummatit ukua eqqarsaatigalugit tassa naammassilerput suliassartaa. Suliassartaa naammassissapput silaannaarinik qeritittariaannanngorlutik. Aamma aajuku eqqunneqartut suumitaava aajuku? Taakkua talit aamma qerititat poortugassat scandianerinut taavalu qerititsivimmut lagerimut ilineqartussat. Scandianeri sunaana? Taakku poortuutit pappialarsuit. Uku aamma tassa hjemmemarkedimi taartagaanni tassa nunatsinni tuniniaasaat immaqa agguatassat. Tassa nuuliaateriarlugit tamakkua pilatserneqartarput bronzevimik. Assigiinngitsunngorlugit. Tassa ukua ippassaq eqqutat immaqa taamaappa, ippassaq unnukkut eqqutaappat? Naamik, taakkua siuliineerput. Tassa tulleriiaartarput. Ippassaq eqqutagut suli qeritinneqanngillat, massakkut suliarivaat. Uku qerisuupput? Qerisuupput. Umimmaat takkunnissaata tungaanut poortugassat poortorneqartarput, sulineq ingerlaaruarsinnaaqqullugu. Taamaaliunngikkutta sulineq unissooq. Unnukkut takkukkaangata suliarineqartarput taavalu ullaaq takkunnissaata tungaanut naleqqussarsimavoq naammakannersunngorlugu. Taamaalilluni utaqqisarneq pinaveersaarniarlugu. Qanormi tassa taamatut ingerlanera, sulisut ingerlaartarnertik ilaatigut oqaatigisarpat unnuap tungaanut ilaatigut aamma sulisinnaasarlusi. Qanoq ilissinnut, illit maani ittuugavit ilissinnut qanoq ippa? Tassa taanna aallartinnitsinni isumaqatigiissut malillugu, piniartut isumaqatigiissuteqarfigisarpagut qassinut kingusinnerpaamik maanga tikiussissanersut. Kisianni taanna eqqortinneqarpallaanngimmat massakkut aalajangiullugu aalajangerparput kingusinnerpaamik arfinermut silammukaanneqassapput umimmaat toqutat. Taamaalillutik unnuaq ilanngullugu sulisarneq unitsipparput taamaalillugu. Sulisut sulitippallaarnerat aamma ingasammat, ingasaginarmat. Maani tassa sulisut aqutaraatit. Qaammatit ataatsip ingerlanerani ukiuunerani umimmanniarneq naammassigaangat taava sumi suliaqartarpit? Suni malugisinnaavara kujataaninngaanneersutit. Immaqa savanik allanillu suliaqartartuuvutit. Naamik, Nuumminngaanneerpunga uanga. Nuummi Arctic Green Food suliffiutaani pisortaavunga taqqavani. Taavalu maannarpunga nakkutilliiartorlunga pissaarinneri pissaarimmata tamaannartitaavunga tuttunik tingeeqqaaneq misilittagaqarfigigakku. Taavalu aamma siornatigut savanik nammineerlunga ingerlatsiarsimanera tunngavigalugu. Qanormi allaanerutigaa umimmaat, oqarputit tuttut tioqqaanerani misilittagaqartarlutit. Umimmaat qanoq allaanerutigipput? Umimmaat periaasat taanna allaanerunngilaq, kisianni nersutit anginerinerat taanna malinnaqaaq. Aamma taamaalilluni sulisut sakkortunereqaat tuttunik savanillu tingeeraanerminngaanniit. Tassa massakkut ineriartoriartuaarneqartoq oqaatigineqarpoq aamma taamatut Arctic Green Foodimi neqileriffik annertusarniarneqartoq aammalu nunanut allanut misileraaneq ingerlanneqarluni, siunissaqarluarnera illit takorloorsinnaaviuk? Taamatut takorloorsinnaavara, tassani maani umimmaat kisimi pineqanngillat. Aamma sinerissami allani umimmaliisoqarpoq, soorlu Ivitsip Kommunia umimmaqarpoq. Taava aamma avannaani Naterna aamma umimmaqarpoq amerlavallaalersunik. Siunissami ikilisartariaqarput. Massakkut Ivitsip Kommunia 45 missaani aamma toqutassarivaa ikilisaassutigalugit. Siunissami taamaattut ikiliartornavianngillat. Periarfissat amerliartussappat taamatut nioqqutissaarnermut. Neqaalu aamma pitsassuullutik. Neqaat pitsassuupput. Sulu, maani umimmaleriffimmi, ima neqileriffimmi, sulineq illit qanoq ilaat? Ajunngilaq. Ulapinnalaaraluarpoq. Oqaatigineqarpoq aamma ilaatigut sulisuninngaanniit immissinnut ilikkarluarsimasusi immaqa taanna aamma taama ulapissagaanni aamma pisariaqarsimassaaq. Suu, nuannertupilullugu. Massakkut suunuku suliarit? Qerisut tallit. Qerisoortitsivimmi qerititsivimmi poortorsinnarlugit. Aajuna sulilluarisi. Qujanaq. Ingerlaqqalaanngualaariarutta. Akornusillatsialaalaarlak, qanoq ateqarpit? Hansi Jensen. Hansi, maani illit sulineq qanoq igaajuk? Ajunngitsorujussuuvoq, soqutiginartorujussuugami. Assorsuaq ilinniuffigisorujussuuara. Taava aamma oqaatigisinnaavara igasumik kvalitetsteknikeritullu imaattoq naammassinera atatillugu una misilillugu assorsuaq nuannersorujussuugami imaattoq allakkajaami ila imaattoq misilittagaqarluni. Umimmalerimut aatsaat misilippunga. Suu. Qanormi ippa oqarputit igasup kvalitetsteknikeritut ilinniarsimallutit. Tamanguatsiarpaa allaninngaanniit uumasut neqaanninngaanniit allaaneruppat? Ilusaa imatorsuaq oqaatigisinnaanngilaa imaattoq allaanerusoq taamaallaat ilaa imaattoq angissusaa. Neqaamik. Neqaa imaattoq, aatsaat ilaa misilippara nunaannarmi tassami alliartornikuusimasoq suliaralugit taamatut. Taamaakkami aatsaat nalaattarivakka anngiortumik imaattoq suliaralugit. Taamaakkami assorsuaq soqutiginartorujussuuvoq neqaa aamma kusanartorujussuugami. Nuanneqaaq pissanganartuuvoq. Aamma suliffik oqimaalaannguatsiartoq soorlu suliassat oqimaatsuupput taavalu aamma piffissami annertuumi sulisarunarpusi. Suu. Taanna pingasut tikillugu unnuakkut sulisarpugut. Tassa qaammat ataaseq taamatut immaqa ingerlasinnaavusi aamma. Tassa apeqqutaapput tikiussassaat nuannertutigisut. Massakkut ippassaq unnukkut aamma sulivusi, kingusissukkut aatsaat aamma soorunarpusi. Massakkut aamma ullaap tungaanut aamma suleqqillusi. Qanoq timissinnut sunniuttarpa? Siullermik aallaqqaammut soorunami sannertarpugut, kisianni sungiussaartortarput. Sanneqqanartaraluarpoq kisianni qaangiukkiartortarpoq. Aamma suleqatigiillusi ilikkarsimanersi oqaatigaa suleqatissi immaqa pingaarutilerujussuuvoq taanna. Suu. Aamma sulilluarina. Maani suliffiit illit qanoq igaajuk? Ajorinngilara, nuannersorujussuusarpoq. Sulerisutinut una massakkut? Massakkut Taliilu, Aqajaalu, unalu piiarpagut, taava aggoqqissuugut aamma pilattuummat. Tassa piffissami qaammatip ataatsip missaani sulingaatsiartussaagunarpusi umimmanniarnerup nalaani ukiuunerani. Qanoq ippa taamatut akunnerpaalukasiit ullormut sulisarlugu? Ajorinngilara, ukiup aappassaa ingerlaammat uanga assorunnalaartaraluarpoq. Tassa ajunngilaq. Tassa aappassaa maani ukiukkut sulivutit? Ja. Qanormi umimmak amerliartornerlutik suliarisartakkasi? Naamik, siornaatut iusaannarput. Taamaallaat oqimaallinerusimapput. Tassa immaqa orsoqarnerulersimapput. Taamaagunarput. Puulannerullutik. Ajunngilaq, sulilluarina. Qujanaq. Umimmaat neqaata soqutigineqaleriartornera angerlarsimaffinni kisimi nerisassiassaqqisutut pinngilaq. Aammali neriniartarfinni nerisassiassaqqisutut soqutigineqarnera ukiuni kingullerni annertusiartupallassimavoq. Aallakaatitassiamik aningaasaliisuupput Maniitsup Kommunia, Rita Sport, Namminersornerullutik Oqartussat.